ำกล่าวคำอาราธนามีดหมอหลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำว่า Sakkassa vajirāvudhaṃ vessuvaṇṇassa gadāvudhaṃ yamanassa nayanāvudhaṃ āḷavakassa thusāvudhaṃ nārāyassa cakrāvudhaṃ pañca āvudhānaṃ etesaṃ ānubhāvena pañca āvudhā bhaggabhaggā vicuṇṇaṃ vicuṇṇāromaṃ māmena buddhassanti gaccha amumhi okāse tiṭṭhāhi. พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา ศัตรูมาปีทา พินาศสันติ